Дош ду Ӏумар ибн Хаттаб, Дела реза хила цунна: «خذوا بحظكم من العزلة». Ша юьстах а ваьлла, Ӏан везаш долуш долчу декъах цхьа дакъа хьаэцийла аьлла. Юьстах а ваьлла, наха дӀа а къаьстина, Ӏан везаш долуш долу декъах цхьа дакъа хьаэцийла аьлла ду. Иштта цунна далил далош сарделла Къуръан аятех, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, цо шен тилар чу а дахана, Делаца накъост а лоцуш, АллахӀ воцчунна Ӏибадаташ а деш, тӀулгех деланаш а бина Ӏаш болуш болчу нахана, цаьрга дона цо аьлла долу дешнаш а ду: «وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي». Со шух дӀакъаьстар ву, аша кхойкхуш болчарах дӀакъаьста со, сан АллахӀ воцуш кхечунах аша кхойкхуш болчаьргах дӀакъаьстар ву со, аьлла ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, дона. Цул хьалха шен шорта хьехам а бина, и адам дине кхайкха а кхайкхина, уьш дине кхайкхаш, уьш тӀе а ца бирзаш, уьш кхета а ца кхеттачи, цу хенахь ша бохуш долчу хӀуманна тӀебоьрзур боций хиъча, шена вон болх ца байтархьама, ша-ша лелош болчу некъера вон ца вайтархьама, ша шух дӀакъаьстар ву аьлла ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам.